Bakunzi twama dusanga ijambo ry'Imana mu kiganiro igihe c'impemburo, ndabaramukije amahoro ya Kristo. Ijambo dusanga riri mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, igice ca 28 umurongo wa 11 gushika ku murongo wa 15. Matayo 28 igice ca 28 umurongo wa 11 gushika ku murongo wa 15, handitse ngo umutwe w'amajambo ngo bahera abararirizi. Bakigenda bamwe muri ba barinzi baja mu gisagara babwira abaherezi bakuru ivyabaye vyose, nabo bakoranira hamwe n'abashingantahe baja inama, bahera abo basoda amahera menshi, bati muze muvuge muti abigishwa biwe baje mw'ijoro baramutwibana dusinziriye. Icegera ca Kayisari nicaramuka kivyumvise tuzomuhwamika, namwe tuzobakiza amagorwa. Babira ya mahera bagira nk'uko bohejwe, kandi iryo jambo ryandagara mu Bayuda na bugingo n'ubu. Imana ishimirwe ijambo ryayo. Ijambo dusangira kuri uyu munsi, muri ibihe vya Pasika, muri uyu mwaka wo kuzuka, n'ijambo rivuga ngo dushigikire cyane inkuru y'ukuzuka kwa Yesu. Ubwire uwo muri kumwe, wibarire, ubarire n'abandi, dushigikire cyane inkuru y'ukuzuka kwa Yesu. Tubishigikire gute? Tuvuge ubutumwa bwiza kandi dukore. Aba bagiye bavuga ikinyoma, mugo ntibakivuga gusa, bari bahawe n'amafaranga menshi. Reka ndakubarire, inkuru y'ukuzuka irakeneye ko dushigikira, dutanga, tuvuge ijambo ry'ivyizigiro, ariko dukore n'ibikorwa vy'ivyizigiro, kuremesha imfuvyi, abapfakazi, abari mu mavuriro bagwariye hirya no hino, abahuye n'ibihe bibi vy'ibiza vy'imvura n'izindi ngorane ziriko ziraba mw'isi. Wiyumvire, urabe ico ukora, ukora igikorwa co kuzuka. Imana ishimwe cane. Abatanze amahera, nawe utanga ivyawe, rehira umwana ishure yige, ushigikira amashuri ariko arafasha, ushigikira amaorferina, ushigikira ibikorwa vyiza vy'ubutumwa bwiza bujanye no kuzuka, uremesha abantu, utanga ivyawe. Ntube mu murwi w'abatanga amahera yo kunumisha inkuru y'ukuzuka, ahubwo ube mu murwi w'abatanga amafaranga, uburyo bwawe, umwanya wawe, ubwenge bwawe, ijambo ry'ivyizigiro, ico ushoboye cose ushigikire inkuru y'ukuzuka. Imana iguhezagire cane mu vyo wakoze n'ivyo witeguye gukora. Urakoze kudutega yombi.